AIFAESA sei sosializa Lei númeru 14/2016, ne'ebé ko'alia kona-ba kontrolu tabaku iha instituisaun edukativa sira. Diretora Departamentu Operasaun husi Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár hateten, AIFAESA sei koordena ho instituisaun edukativa sira hodi sosializa Lei númeru 14/2016 kona-ba kontrolu tabaku hanesan maneira ida hodi evita fa'an sigarru ba labarik ho minoridade. Divulgasaun informasaun ne'e pertinente tebes, mezmu ke lei ne'e ita hatene katak aplika hahú kedas ona iha 2016, maibé ninia situasaun ida-ne'e sei kontinua akontese to'o 2025. Agora daudaun ita mós sei haree hela situasaun ida katak labarik sira kontinua sosa no mós fa'an sigarru sira-ne'e iha terrenu ne'ebé ne'e la hamate vontade katak kontinuasaun ita tenke ser kontinua habelar informasaun sira-ne'e liuhusi divulgasaun informasaun sira-ne'e. Ke Dekretu-Lei númeru 29/2024 mós fó hela biban ba iha AIFAESA para bele halo mós koordenasaun ho entidades relevantes sira. Entaun, kontinuasaun, hanoin katak ami mós iha ona hanoin para bele halo sosializasaun iha eskola sira, universitáriu sira kona-ba importánsia husi Dekretu-Lei númeru 14/2016, ne'ebé mak ko'alia kona-ba tabaku ilísitu ne'e rasik. Ne'ebé trasa ona planu, parese ke sei implementa iha tempu sira tuirmai, tinan ida-ne'e ou tinan oin, ita sei kontinua halo sosializasaun ba iha eskola sira. Nia haktuir, oras ne'e daudaun, AIFAESA mós kontinua halo sosializasaun ba merkadu tradisionál no vendedór ambulante sira kona-ba tabaku ilísitu sira, antes foti medidas ba aktu hirak-ne'e. Iha tinan ida-ne'e, orientasaun ne'ebé mak ami hetan, ami kontinua halo divulgasaun ba iha ita-nia operadór ekonómiku sira, ita seidauk foti asaun ba iha ita-nia operadór, tanba ita hatene katak iha produtu sira-ne'e fa'an iha merkadu tradisionál sira. Parese ba iha merkadu tradisionál sira, no mós negosiante ambulante sira, ita kontinua divulga informasaun, mas depois iha parte ida ami mós sei trasa ami-nia planu para atu bele oinsá haree ba iha oin atu kontinua halo inspesaun ba iha distribuidór sira no mós ba iha fatin sira ne'ebé mak ita identifika katak sira mak hanesan tranzasaun maka'as, lori produtu sira-ne'e tama to'o mai ita-nia merkadu. Ne'ebé ba iha merkadu tradisionál sira ho negosiante ambulante sira kontinua halo divulgasaun. Ke kuandu bainhira ita halo divulgasaun, ita sempre fó hanoin ba ita-nia operadór ekonómiku sira, risku kuandu bainhira sira kontinua fa'an, tanba sei aplika mós sansaun koima ne'ebé mak sira sei tenke ser selu. Entaun, fiar katak ho esplikasaun sira-ne'e hotu, bele ona mitiga sira para depois sira labele ona fa'an produtu sira. Antes ne'e, AIFAESA halo ona sosializasaun no inspesaun ba merkadu tradisionál no vendedór ambulante sira ligadu ho Lei númeru 14/2016 kona-ba kontrolu tabaku. Mateus Romário, Simão Ximenes, GMN.